Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini, anda ad d-nebdu ad d-nini uf, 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 lḥemdullah, lḥemdullah, di dqiqa tis 94, Geṭṭal yessaweḍ yégaliser di la JSK, wama tiyi truḥ temlilit gar la JSK akked la JS Sawra, nniqal truḥ ar lexsara, u surtout la JS Sawra tewwi-d iswi-ines wis sin di ddqayeq tineggura diɣenni. Voilà, finalement, atan ça va. Lḥemdullah, au moins wwin-d tineqqiṭ, xaṭer attan tebda tettcekkil di le bas du tableau, anda win iɣeflen yedda uḍar-is akken qqaren. Donc, ass-akini tfuk temlilit gar la JSK akked la JS Sawra, sin yiswiyen ɣer sin, d iswiyen, bien sûr, i d-yewwi pour la JSK Rǧem di dqiqa tis 63, akked Geṭṭal di dqiqa tis 94. Voilà, donc, d acu kan, bien sûr, uqbel aya, d acu i d-yellan, la JS Sawra tewwi-d deg uḥric amenzu, tewwi-d iswi di dqiqa tis 12 sur penalty, d penalty, umbeɛd yewwi-t-id umyurar umi qqaren Ḥamya, d netta i d-yernan iswi wis sin di dqiqa tis 90 u dqiqa 91, c'est-à-dire les temps supplémentaires. Taggara, lḥemdullah, deg uḥric wis sin, Rǧem yewwi-d di dqiqa tis 63 iswi am i d-égalizin, umbeɛd Geṭṭal diɣenni yewwi-d di dqiqa tis 90. Donc, ad d-tuɣal terbaɛt la JSK dihina di Beccar s yiwet tneqqiṭ, dayen ara tt-yeǧǧen akkagi, officiellement, mi ara nwali le classement i d-tefka déjà la Ligue de football professionnel, yettban-d akkenni la JSK attan deg umkan wis 13, s 32 tneqqiḍin. Ur ẓriɣ ara ma actualisent neɣ xaṭi. Normalement, akkagi, tura 26 temliliyin, voilà, tella deffir-s, c'est-à-dire seddaw la JSK, Larebɛa, attan deg umkan wis 14 s 32 tneqqiḍin. Lparadu attan tečča tiyita Paradu, ass-akini texṣer-d, bien sûr, neɣ texdem-d match nul di Sṭif, truḥ-as tneqqiṭ importante i Paradu, dihina di Sṭif, mbeɛd imi terrati amyurar-ines, yerrati apenalti i sen-ifka l'arbitre. Donc, Paradu attan deg umkan wis 15 s 29 tneqqiḍin. Voilà, donc, akkagi tebɛed ɣef la JSK s rebɛa tneqqiḍin neɣ s tlata tneqqiḍin. Celɣum Lɛid nettat, bien sûr, tesɛa rebɛa tneqqiḍin kan. Donc, les matchs n wass-akini, ad d-nini kan, Larebɛa terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA, Magra terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat CSC, CRB terbeḥ zdat n Cclef yiwen yiswi ɣer ulac, u Cclef atan tettuɣal-d ar deffir. Voilà. Lmuludya n Wehran texdem match nul deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat n Lbeyyeḍ. L'US Biskra i d wara turar la JSK ass n 4 juillet akini, daki deg unnar umenzu n novembre, nettat terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Xencla. La JS Sawra akked la JSK akken akka teslam, nenna-t-id, sin yiswiyen ɣer sin. Lmuludya n Lezzayer i ixedmen match nul nettat akked Celɣum Lɛid. C'est vraiment extraordinaire. Pourtant, Celɣum Lɛid n'a rien gagné, mais pour, voilà, quand même, texdem-as, akken qqaren, damer le pion, imi i d-tewwi iswi zdat Lmuludya n Lezzayer, c'est compliqué pour le podium, ma teḍmeɛ Lmuludya n Lezzayer le podium. Sṭif nettat diɣen i texdem deg unnar-is, ulac ar ulac, zdat Lparadu, nniɣ-awen Paradu ratin yiwen upenalti. Voilà, donc, d acu ara d-nini, timlilit n wass-akini wi d-yekkan akkit Ikad Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Maɛṭella, Uxasi, Buxencuc, Buɛaliya, Mwaki akked Reǧǧem. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Umbeɛd yeffeɣ Buɛaliya, ikcem-d Bukru di dqiqa tis 86, akken yeffeɣ diɣenni Reǧǧem, ikcem-d Uld Ḥemmu di dqiqa tis 79. Akken teẓram, yeḥma lḥal, ad teṣɛeb mliḥ, ad yili teṣɛeb-d temlilit ɣef yimyuraren n la JSK. Ad wen-id-iniɣ kan, ur walaɣ ara nekkini timlilit, ur ẓriɣ ma twalam-tt, yella live i d-yeffɣen, ils sont médiocres cwiya, donc ur tt-nwala ara. Ur neẓri ara, mbeɛd ad d-ffɣen isallen, balak ad d-ffɣent les images, d acu n ssebba i yeǧǧan wwin-as-id sin yiswiyen i la JSK. I wussan i d-iteddun, ur ilaq ara ad d-ittuɣalen les erreurs, ma c'est sur des erreurs i d-yeḍra wayakini, amek, bien sûr, Buzidi ad yexdem lmeǧhud-is bac ad ikuriji ayakini. L'essentiel, tesɛa snat temliliyin à domicile la JSK contre Biskra, donc, akka wen-nniɣ ass n 4 juillet, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Larebɛa, Larebɛa i irebḥen ass-akini l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. Umbeɛd ad terzu Magra ar dakini, ar wennar umenzu n novembre, u ad tfak la saison i temlilit gar la JSK d CRB di taggara, donc ass n 15 juillet normalement. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan, donc ad d-nawi. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tinim d acu i tettwalim akkit deg wayakini, ad wen-iniɣ asawaḍ ɣur-wen s ttawil n Viber, bien sûr, ma tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, atan ad nefteḥ le Viber, yefteḥ le Viber, wi bɣan ad d-issiwel, c'est le moment ad d-issiwel. Voilà d acu ara d-nini. Wellah ar neṭṭef iɛebbaḍ-nneɣ, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Bien sûr, malgré on doit commenter l'information de façon objective, akken qqaren, meɛna, quand même, imi nwala iswi wis sin i d-iwwi, amek i s-qqaren, umyurar-nni Ḥamya, donc, di dqiqa tis 90 u dqiqa, 90 u dqiqa, i d-iwwi iswi wis sin n la JS Saoura. Ça veut dire, ma tamen zberbur, ama zegzaw, ama yeqqur. Voilà. A wi d-issawalen, a wi d-issawalen, yekupi. Donc, voilà, ulac laman, ḥadret ad as-tinim, ma yella terbaɛt, ad as-tiniḍ attan, ça ne l'intéresse pas, u hadi, u hadi, dayen, nettat teḍmen terbaɛt n la JS Saoura, teḍmen iman-is, donc, ur ḥerṣ ara ddeɛwa bac ad d-tuxem, mais ttilint des individualités, sini, ilaq ad ten-sseqliḥeɣ. Eh ben, c'est comme ça, hein, il y a, akkagi, akka i leḥḥunt tlufa. Voilà, a wi d-issawalen, a wi d-issawalen, a wi d-issawalen, azul. Azul, lɛeslama. Oui, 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 on est en direct, hein. نعم. Ça va. Donc, le parcours Bouzidi, ça va, الحمد لله. Eh ben, الحمد لله, atan ass-agi xedmen match nul, voilà. Lmyud-nni, Ḥemdi-nni, lɣaya. Anwa? Ukan neqqim nṣubb. Sûr. La, ma fehmeɣ akin. Ukan neqqim Milud Ḥemdi, nṣubb. Ah, ur teẓriḍ amek. Nṣubb. D ṣṣeḥ, ur teẓriḍ amek. Atan Buzidi yerra-tt-id ar ubrid, d lɛali. Pourtant, yeɛni, meskin, déjà, ça fait du temps, yeɛni, waqila 2018, rran-tt-id akki, u ma d tqaḍ akkenni, donc, abrid-agi, ça va. On va, abrid-agi ad teffeɣ, inchallah. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni, voilà, hein. Ur tufiḍ ara, la ɣaleb, la ɣaleb, la ɣaleb, la ɣaleb. Voilà. La ɣaleb. Mazal tura les matchs i d-iteddun, ncallah ad ten-terbeḥ la JSK, dayen ad teḍmen, ad tsellek iman-is. Voilà. Mazal Beskra, ncallah. Dayen, xalaṣ. Ncallah, ma terbeḥ lmatch n Biskra, dayen ad teḍmen pratiquement. Dayen, ɣaleb, dayen. Eh ben. Mačči tura kini, yeqqar tiqsiḍin. Oui. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ha? Ur k-in-selleɣ ara mliḥ. La JSK, attan. Wala ma fehmeɣ-k-in mliḥ. Ur k-in-fehmeɣ ara mliḥ parce que ṣṣut yettruḥ, yettuɣal, ur nsell ara. Yernu sɛiɣ l'oreillette akini, donc voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ih, mi ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Amek? Tixsi, tixsi. Ih, voilà, d idammen-is i tt-yenɣan. Oui. Kul s Leqbayel, kul ara tṛuḥ. Maɛlic, maɛlic, tura l'essentiel ad d-tuɣal ar ubrid la JSK u xlaṣ. Tanemmirt. Alhamdulillah. Merci beaucoup. Merci. Ɛla xir. Slama. Ṣaḥa. Tanemmirt. Slama. Ṣaḥa. Tanemmirt. Et c'est pour ça qqareɣ s Viber bac ad d-yesseffeɣ ṣṣut mliḥ, parce que akkagi ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. C'est pour ça, acḥal d yiwen ad as-nini, il vaut mieux ad tessiwlem s ttawil n Viber, c'est plus akken i axir, donc llan kra ssawalen s tilifun, balak ur yesɛi ara la connexion internet, neɣ, donc d acu ad d-nini, ama lebɣi s Viber, ad d-yeffeɣ mliḥ ṣṣut, ad nefhem d acu i d-tennam, ad wen-in-nerr. Voilà. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen dihina di le Top Chat. Ttwaliɣ Yeɛla Seklawi, lɛeslama-k a Yeɛla, lɛeslama-nwen akkit, Busɛed Leḥlu diɣenni, Kamal Lwis, anwa nniḍen, voilà, Muḥend, yenna-d Mohamed Bari, s'il te plaît, donner des informations au lieu de discuter au téléphone. C'est vrai, mais nefka-d les informations, Mass Mohamed Bari, nefka-d les informations, nefka-d akkit le topo, d acu yellan, ma tebɣam ad wen-ten-id-ɛiwdeɣ, de temps en temps ad wen-ten-id-ɛiwdeɣ, mais l'essentiel, d nefk les informations, mbeɛd on commente, d acu i tettwalim, la perspective ar zdat, d acu i tettwalim, Bouzidi ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, heddren, bon, yeffeɣ-d ass-akini kra n lexbarat i d-yeqqaren belli Mass Ɛacur Cellul yenna-d normalement ad yeqqim Bouzidi. C'est pas, c'est de source. Bon, heddren akkagi, est-ce que yenna-t-id, est-ce que diɣen Bouzidi yeqbel, parce que c'est des contrats mbeɛd à négocier, et cetera. Donc aṭas n wid yeṭṭalaben bac Bouzidi ad yeqqim, llan wid nniḍen yeṭṭalaben bac ad d-awin un autre grand entraîneur akken wulfen heddren kra di les pages, bac ad d-awin, peut-être, bac ad xedmen une grande équipe ar zdat, et cetera. Pourquoi pas Bouzidi, ula d netta yezmer ad yessali, imahat une grande équipe dakini ɣur-neɣ. Donc voilà, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen, attan 7:45, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, aql-aɣ dakini srid. Donc asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert. Ad d-ɛiwdeɣ kan, donc la JSK ad d-tuɣal di Beccar s yiwet tneqqiḍt, tineqqiḍt i d-tewwi grâce à deux buts n Rǧam i d-yegalizin di dqiqa tis 63, akked Geṭṭal i d-yegalizin di dqiqa tis 94, surtout le but akin Geṭṭal, vraiment, vraiment, yessubi tarbaɛt n la JSK, ad yesɛu lmizan ameqqran i terbaɛt di le championnat en général. Voilà. Ḥusin Slimani, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Monsieur Slimani, lɛeslama-k. Semḥ-iyi kan. Salam Muḥend Saɛid neɣ a gma Lɛid Aseɛdi. Lɛid Aseɛdi, ula d keččini, surfet-iyi, semḥet-iyi. Ttuɣ ur d-hdireɣ ɣef Lɛid, kecmeɣ kan direct ar winat, ar le fait du jour, la JSK ixedmen match nul ass-akini, donc ad wen-iniɣ lɛid tamerbuḥt akken ma tellam, Mass Slimani d wid akk i d-ittabaɛen l'émission akini n wass-akini. Amek i tettiliḍ a Monsieur Slimani? Tabaɛ. Amek i tettiliḍ? Ma d-selleɣ i wayla-w, ferḥeɣ mliḥ mliḥ, ça va, awa, lukan lliɣ ɛyiɣ, ruḥeɣ, isem-is, à l'Autriche. Ah oui. Oui, ruḥeɣ qqimeɣ dinna, à l'Autriche, qqimeɣ d lwacul et tout ça, donc après uɣaleɣ-d. Oui. Mais ul-iw atan din kan, din ɣur-wen. Absolument. Tetbeɛeḍ ass-agi le match, tetbeɛeḍ ass-agi le match la JSK? Ẓriɣ. Ẓriɣ le match-nni. Oui, oui. Amek? D acu ara d-tiniḍ? Twaliɣ, iɛjeb-iyi mliḥ. Aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, l'équipe-nni tessefraḥ mliḥ. Rran-aɣ tarwiḥt. Ad sen-ikemmel Rebbi s ṣṣeḥḥa, s lhiba, Ncallah. S trugza. I widak ileɛben i leklak-nni yesɛan, Oui. Tidi-nsen d tidi n rrbeḥ. Parce que xeddmen d irgazen, ils jouent bien, et ça fait plaisir. Absolument. Eh ben, très bien. Ça me rappelle nekkini lweqt-nni n Derriǧ, Ayt Ɛmer, Zeɣdud, Rafɛi, Lkella, Belḥsen, c'est Lqelli, Kufi. Ça me rappelle le dynamisme-nni. Oui, oui, oui. C'est quelque chose de merveille. A Rebbi ɛziz, ad ɣ-d-sferḥen daymen. Oui. Ad ten-id-yehdu Rebbi yergazen i ken-ifehmen, ad ldint wallen-nsen, a tidet, a tidet ar d zdat kan. Nekkni mačči ar deffir, tura d amɣar i lliɣ nekki, aql-in dihin. Oui. Mi ttmennaɣ a Rebbi, a wayen i d-iteddun, ad ilin daymen ar d zdat l'équipe-ayi-nni. Parce que d tarwiḥt-nneɣ quand même. Absolument, oui, oui. I kečči daɣen, ferḥeɣ mliḥ, amek ṣṣeḥḥa-inek, amek tettiliḍ? Ça va, neɛya cwiya tineggura-yakini, mais ça va, globalement, c'est acceptable. Ah. Voilà. Ahat yella leḥmu aṭas dinna. Yeḥma, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal. Wellah, yeḥma lḥal ussan-akini. Bezzaf. Voilà. Yah. Ulac akk lehwa. Ulac, ulac ussan-agi xaṭi. Ussan-agi lḥamu. Ah, ad iceyyeɛ Rebbi talwit. Ncallah. Ad ixdem Rebbi ɣef lmumnin merra, ad sen-d-iceyyeɛ Rebbi aman, ad iwet lehwa leɛca, ṣṣbeḥ ad tili tekwa akkenni, bac ad ffɣen ccɣel ibelɛuras. Eh ben, ncallah, tanemmirt-ik. Donc, aman-ayi. Tanemmirt. Alors, nekk ad k-d-iniɣ yiwet, oui. Oui, oui, nniɣ-ak tanemmirt-ik. Ma yella kra ara d-tiniḍ ɣef le match-agi surtout, xaṭer llan wid ara d-yessiwlen nniḍen. Oui, fehmeɣ-k-id. Nekk ur zmireɣ ad hedreɣ ḥawlin parce que sɛiɣ le mal de gorge nekkini, xeddmeɣ les allergies. D acu ara k-d-iniɣ nekki? A Muḥend Saɛid neɣ a gma, ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ansa tekkiḍ tafat. Ad k-yernu Rebbi lǧehd. Jmaɛin. Ad k-nettwali-k-id, ttwaliɣ-k-id ma d-txedmeḍ. Jmaɛin. I la JSK, ttsellim fell-asen i lkel widak ileɛben rryaḍa, Oui. Ddabex n la JSK, ad sen-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ad ɣ-d-sferḥen, akka ar d zdat ad ɣ-d-rren d imeẓyanen. Ncallah, mreḥba s sslam-ik. D ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt tameqqrant. Siwel-iyi-d mbeɛd ma tebɣiḍ ad nehder ɣef temsal nniḍen yeɛnan ddunit, ayen ahat akkit ad nehder, ad nqeṣṣer. Ad k-d-ssiwleɣ, ma yefka-d, ula ara ɛerḍeɣ acḥal iberdan sawleɣ sin deg l'Autriche, imi ruḥeɣ, ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ. Mi ad ig Rebbi, nniɣ-as atan leɛca-yini, sɛiɣ zzher, hedreɣ-d yid-k. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ad k-iɛin Rebbi, ad k-d-ɛiwdeɣ tikkelt nniḍen. Tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Aya, Allah isahel. Tanemmirt a gma, qqim di lehna. Aya, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir a Si Lḥusin. Tanemmirt-ik, voilà, tanemmirt i d-isawel. Xaṭer sɛan la tenue am la JSK. Voilà. Ɣur-wen ula kunwi, Viber, tuɣal-d la JSK avec un point. Imi d-yenna Mass Berri Muḥend, les informations au lieu de discuter au téléphone. Tɛiwdeɣ l'information du jour, l'information principale du jour, la JSK i d-yuɣalen s yiwet tenqiḍt di Beccar. D acu, mačči tuɣal-d kan s yiwet tenqiḍt, qrib i texṣer. U qrib i texṣer di ddqayeq tineggura, di ddqiqa tis 91, texṣer sin iswiyen ɣer yiwen. Iḥudd Rebbi di ddqiqa tis 94 ddqayeq, 94e minute, Geṭṭal yégaliser-d i la JSK, d ayen yessawḍen akkagi, tura tuɣal-d la JSK avec donc un point dihina di Beccar. Ur ẓriɣ ara ma la connexion teffeɣ-d mliḥ ɣur-wen dinna, neɣ xaṭi, nekkini dakini cudd cwiya, ttwaliɣ même l'audience tettṣubbu balak.